tapua inga i le tua, Samoai, o mai ai le loto e tasi, male anganga e tasi, ao le wha moe moe, tātou te tapua i ai i lo tātou atua. I suafo te mā, le alo male anganga pa ia. Ai o mai o naso, o fo ine i ai, o e tapua i wha maoni, la tau te tapua i tamā i le anganga ma le wha maoni. A wā o loo sa iri, le tamā i e tapua i wha pēnā. O e tapua i le tua i te tau o na tapua i le anganga ma le wha maoni lava. Amen. Anganga pa iai. A whio mai a tātou mafuta ma oi tāpua i ngā roa tunu ua whaia nei. Wa mātou te taro. Ururu ma tāwho rau. Lo whina ngalo mau mātou roto. A wae whai fua lawa le tāpua ina. A unoa ma oi le tua. E whai a fua lava. O mātou ole ma te taro le atua mamanae. Tātou au whātasi ma oe. E lo lava suafa ke riso Iesu o mātou ole ma te taro atuai. Amene. Amen. O i whonga mawi inga. Ie sauni ia Iesu. A wāua whālawa au, e whaola ai tātou. Se fulu ma le lima le vi inga o le atua, tātou te pepese ai.
O le atatou ifo, ma te talo I ruma o le atua. Le atua siri e se lo mātou tamā. O le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. O le atua na afua ai le nei tae au ma le nei asu. Wa o e lava o le atua o fuafuanga ma wha moe moenga. O oe o le atua poto e toa tasi. O le tufunga ma le mata I sau o mea uma lava. Wa o le atua oe o malo o lanu mangangana. O le atua o Samoa. Na sa ili malo ai au ngata ma. Wa mato mau ai le nei tai au. Wa nao na fua ma whatatau. A o e lava e whatau nuina. O e lava o le atua, o le mata I sau me uma lau fuafuanga. Na e whaia le vani manimo. Na e whaia le lalorangi ma mea ua uma tumu o whawai. O louta mau a inga whaasoa. Na e whaia ai mea uma. O na e whaia lea o tangata. E whai ma tausi mea o lau fuafuanga. Ma le wha moe moe o tangata e tapu ai ma vivi I a te oe. Whaafitai tele le tua I lau ele ma lau whanua o whai ma o mātou tofi. Soi fua ma ngaru lua e ati a e ai le atunu. Ai mai se foi ngā tai whale I e o lo tofu I sami sa ili Manu. Awa rawa le tautuaina. O nu mai ngai mai se lo fina ngalo le atua. Whaafitai ai o Manuia. Taitai o le malo. Le taitai o le atunu. Le pale mia. Ma le kapeneta. O le ofisa o whamasinonga. O matanga luenga ese. O company ma business. O wale ati na ina o le atunu. Whaafitai tele le tua Manuia fo I Taitai o Ekalesia Kelsiana. Ma le au whai ngā ruenga ngā rueina. E ati na e lo maro I tutonu o Samoa. Mātunu e mamao. Whaafitai tele le tua lo mātou tamā. I malo le anga le lei mai I a Samoa ma le atina ina o sio mātou atunu. I lava ina pesi wha mai. Ai ro Manuia lava I mātou I loa lofa ma lo wanga. Whaafitai tele le atua lo mātou tamā. Whaafitai le uanga le lei ma lau whaasoa I le aso ma le aso. Mātou te lei fia ai. Mātou te lei fia whieinu fo. Whawhitai ti munga mau ai sua vai e whasusu ai le lau ele ma lau whanua. Whawhitai tele le atua lo mātou tamā. Whawhitai lo wanga le lei, le tala le lei, o whaatala le lei ina ai Samoa. Male lalo rangi. Vi ia oe le tua lo mātou tamā. Whawhitai lo tamau a inga whale anganga. E ala I lo walo pele o Iesu Keriso. Ua whamatiwa ina lava oe ono I mātou lau whanau.
Le whaoratanga na e saunia. A wina mai lo walo pele to atasi. Na malima toi tu manu maloa fio i le rangi. A wina mai le mana o le angang pa ia e taito rua ina i mātou. Tafa i ai lo mātou. Whaftai angang pa ia whama losi mai. Wharoto ti tele mai mo lau whanau. Whaftai fo i taime whaoso oso ina ai mātou e le alio le lalorangi. O e lawa e tui matangi o lo mātou te marua. Whawhitai tere le atua lo mātou tamai loa lofa tūnoa. Mātou te mawhai ai mea o malawa. Whamangalo le whonga loa tunu whamon. Wa loa lava una e si la fia i mātou. Whamangalo taitai o le malo. Taitai o Ekalesia ke usiana. Ai mai se pūlenga ali ma whai pūle tu tonu o nuu mana alfa. Ia e angalelei le tua e whamolmole. E ngalo lava oe le tua. I taimi uma, maaso uma. Olo mātou olo. Ai te le tu lafo ina lava i mātou lau whana. Le vama oe le tua e ngalo. O lo mātou vāta ngata. O le vāma whanau le atua mamanai. Na o mea mātou te mana na o ai. O na mātou mana tua leo oe le atua. Mātou te whātu e se whamolmole. Whamangalo le i whonga alo atunu. Mātou te tāru. Se mata ua lo totu pa ia. E mama ngalo ai le i whonga Samoa. Ia alofa mai a oe le tua. Ia whamanuia le tāpua inga ma le i whonga Samoa le ari ie. Ia anga le lei oi. Iona Taitai whale Ekalesia. I so se whata whai tauranga, alofa ngia le tua e lo mātou tamā. Ia e anga le lei le tua whamolmole. Alofa ngia le tala le lei. I atu nuu mamao. Ai mai se re saua ina o missionary, roa mori ina le fua o le manu maroa i Ekalesia o Yesu. Ia e anga le lei le tua lo mātou tamā. Alofa ngia Taitai o le maro. E a o le maro. Te pale mia ma le kapeneta. A warawa le atina ina o Samoa. Whamanuia fo i atu nuu atua oi o anga le lei mai whamoimo. Le soasoani mai oe le atua lo mātou tamā. I anga le lei oe le atua o wā Samoa whamoimo. Whamanuia i ona matanga ruenga ese. O company ma business o whaalapo tonga o atangia ai oe le. Ia e anga le lei whamolmole. Mana tua maota ngase le atu nu o loo whata oto li ai. Se ia e anga le lei alima tamaitai fo mai. Wala mai ai lau whamaro longa molo atu. Mana tua nei tamā matina matua o eo whata oto lia. Maota malawa, maala tau tāpua inga i whiau mga nuenga anga le lei. Mana tua fo i le tuai. O e o te tono o to ese, o no sori ngā tūla whono. O mātou tāru se ia whasara mō ina o la tūru. Ma furi tua ai le leanga. A se ia fo i mai tua i tausi mātua o whanau mainga. Ai mai se le tau tua ina oe malo fina ngā. Se ia ngale le ia Samoa whamolmol. Te sawa ina o tina matamaita.
Ai mai se la au whaasaina le atuai. Se ia e anga le lei. I le sio manga. O li o le malo. O li ma malu a wā le pui puinga. Se ia alofangia le atua. Alofangia fo i pule ali. Ma fai pule. E fe soa soani. Ma alosi e te e atu. La au whaasaina. Ia e anga le leire atua alo mātou. Ia e lofangia. Alo ma whanau, ta ape o le atunu, ia atunu ma mao. Ia lato fe au ma ngā luenga. O awa onga. Ai mai se e o tutonu. O vai ngā au ale malo. Ia whapeo na e anga le leire atua. Alofa mai o ele atua whamolvole. I le tāpua inga Samoa. Ia e whatamao a inga ina. Lau ele ma lau whanua ua whai ma o mātou kofi. O ai o fia maua lau soasoani. Ia e la vea i maanga le lei. Wha mai se foi e o whanua noa wha maa whanu whana. O le mātou te tālo le ale atuai. Anga le lei le fōlaunga Samoa i le nei tausanga. Wha mamao atu mara ma whawhita auri. Ai anga tonu atu o mātou roto ma o mātou anganga i a te oe. E tasi ai mātou i a te oe le tua. Wha manuia le tala le lei, u wha tala le lei ina ai Samoa. A mātou whaitau i a wawhionga pa ia. Ao i mātou. O wase fe au e whaasoa ma whetua wha i ai. Ia e whaamana ina ma whaapa i aina. O le titalo lea. E ala atu i lo tuafa ke riso Iesu o mātou wore ma titalo atuai. Lo mātou tamai o i nanga. Ia pa ia lo tuafa. Lo mai lo ma lo. Ia whaia lo fina ngano, la rangi e peo na whaia e langi. Ia e fōa i mai a te mātou le aso nei, o a mātou mea e ai e taunga le aso. Ia e whamangalo i a te mātou i mātou wangsala. Te o i mātou fōi. I e o anga le anga mai a te mātou. Aua fōi e taitaina i mātou le whao so songa. Ia e la mea ia i mātou ai leanga. Wae o le mālo, ma le mana, a toa male vizinga e whao waula. Amen. Amen. Tātou toi pese vi inga e lua se lau waru se furu. A o whaitau le tusi sā o siriro nao ngā. E pese suru ia tia e whaasino mea te tau. Lua se lau waru se fulu vi inga o le atua. Tātou te pese ai. Oh
le whaitauina o a fionga pa ia le atua. O le tatou rua i le soni nei tae au. Maua mai lea i le whea ngainga tuai. O le tusi al perfecta o Eskielu o lona mata upo e tolu sifuru ma le fitu. Eskielu o lona mata upo e tolu sifuru ma le fitu. E a mata le whaitau ma le whai upo mua mua e wha ngata mai i le whai upo sifuru ma le wha. Tātou te whaitau e pei o na masani ai. Whafonga maia ia fionga pa ia le atua. Wailunga ia te au le ao le ali. Na ia ave ina atua au le anganga o le ali. Mana tu ina au i le whanua la ngatasi wa tumu iwi. Ona whai mai le oia ia te a. Le atali ia o tangata. E ma whai ea ona toi ora o ia iwi. Ona o tali atu lea. Le ali ia le atu ai. Ua e sila fia lava oe. Ua whapeona whetalai mai o le ali i le atua ina iwi. Whauta au te whauruane le mānawa i tutonu i ate o tō. Ona o tō ola ai lea. Ona o wawalo atu lea e pei ona polo ina wa. Wa o wawalo atu. E ngā se. Whaauta foi. O le ngāo i oi. Ona wheso ta i leo o iwi. I le iwi i lona iwi. Ona whetalai mai le o ia i atia. Wawalo atu ia i le mānawa. Le atali ia o le tangata. I nā wawalo atu ia. Mai e whapea atu i le mānawa. O lo whapea ona whetalai mai o le ali i le atua. Mānawai. I nā sau ia mai matamatangi e wha. Mai ia mānawa atu ia tangata whasia. Ia lato warai. Ona whetalai mai lea o ia i atia. Le atali ia o tangata. O ia iwi o le ainga uma ia o Israel. Whaauta ua rātou whai mai. Ua mamanga o mātou iwi. Ua whaau matia lo mātou wha moe moe. Ua whano lava i mātou. Nonu ue. Tau te loa o au lava o leani. Pe a ou langa ina o tau tunga mau. Ma vai o tau ai o tau tunga mau. O te tuina atu foi lo nganga i tonu i ate o tau. E ola i foi o tau. O te whanofo file muina foi o tau lo o tau lava lau i le ele. Ona o tau lo ai lea o au lava o leani. Ua o whai atu ai. O te whai a foi. Ro o whetalai mai ai lea. O le vi inga e.
tātou I ia ta mā le alo ma le nganga pa ia. Le ia o le whaavavau lava. Tātou le soni e lua, maua mai lea I le whengi o fō. Tusi ar apostolo Paulo I le Ekalesia I Roma lona mta upu e vadu. A mata le whaitau ma le whai upu e ono. E ia whangata mai I le whai upu e se fulu ma le tasi. Tātou te toe whaitau e masani ai. Awa o le loto I la le tino o le oti lea. A o le loto I la le anganga o le ola lea ma le manuia. Awa o le loto I la le tino o le ute lea le tua. Awa le ute stai tu la fuma le tua. E le whaka I ana. O I lato fo I la le tino. E le mo fai o na fia I ai le tua. Awa so. Ai a whai ua I te tonu I a te o tau ke riso. Ua oti le tino ona o le amsala. A ua ola le anganga ona o le ami o tonu. Ai a whai nofo I te tonu I a te o tau le anganga o le ni toi whātu mai a Iesu na I ua. Whaora mai foi o kino au vale e le toi whātu mai a ke riso na I ua oti. E lona anganga o lo nofo tonu I a te o tau. Whamanuia mai le tua li tātou whaitau mo. Whalongolongo I ana whiong pa ia. Tu maupea I a te ia lona lava vi inga. Ne ia o I le whavavau lava. Amene. O le tātou tauranga. Thank you.
Ire nei tauranga. A o se vaenga o le marosi o le soifua ma le ola i tauranga i te au ngana. Matou fai mea rofa atu ai fai mi tauranga. A oe lava le ua i fai tauranga siri siri. Le atua e ala i lo walo pere o Yesu Kariso. E tasia e afe lea mo i mātou ma le lalua. Ia e whapa ia ma whamanu ia le foa i le Taitai au. E whai ma awe whi au le tala ni nei. A wale whi au ma le ngā luenga. Ia e whamanu ia e ala i rosu wafa ke riso Yesu. Amen. Tātou toi peservi ingo le tua. Angang saia fio mai o mātou lotu nei. Ia e whātupu ina ai, manatu e le lei. Lua se lau se fulu malitolu le vi ingo le tua. Ora tātou pese ai.
Ia maria ia te oe uporo un. Wa oe lava o le papa o le mātou ora. Oe lava e te tongi o la ina i mātou. Paola Yesu, amen. O le launga le suafa mamaru o le atua le tama. Le alo male angang pa ia. O le amaua le matua le launga le tusi na faita wina mai le whea ngainga fau. Tusi la apostolo Paulo le Ekalesia i Roma. O lona mata upo e varu. A o lona fai upo i se fulu maritasi e whapea. Ai a fai e nofo i te tonu ia te outou. Le anganga o lene toe whatu mai a Yesu na ye wati. E whatu mai foi o outou tino au ngavale. E lene toe whatu mai a Keriso na ye wati. E lona anganga. O loo nofo i te tonu ia te outou. Tato matua le nā. Whai mai le au tū whiriwhiria o le rei aso. Samoae. E le o le tino. A o le anganga. Le o le tino. A o le anganga. E tele mea tāua. Ai ai mea sili. E tāua le tino. Ai siri le anganga. O le whinaua ma le whai unga o manatu malangona. Ina ua tū vale. Tū lima. E le tangata mea alofa. Na tū ina mai e le atua. Taru ai. Le whata mala male vai vai. O le whatua tua. O le whinaunga Paulo. O loo manino lava. E le whea ia ai. Le tino male anganga. O lea o loo tala noa le apostolo i se wha maarosi. Mo le au whatua tua i Roma. Ai mai se ai le whina o le mata upu. E whate tau i le tau wāmi o tonuina. Ona o le whātua tua. O le wha moe o Paulo. Ia matua ngoto ifo i loto o le au whālongolongo. Le te tau ma le taua o le soifua maola i mea moni. I le ami o tonu. Ai le ngata fo i lea. O lea e tau whaamalama e Paulo. Le to i lalo popo o le tangata. O no vai inga o le tino. I le whai upu mua lea na whai tauina. O le sao le tonga e mau e tangata. O e o i a Keriso. O lea o lo tala noa le tusitala. O lo tala noa le tusitala. I le tangata e soifua, i se soifuanga mama, ma le Hamilton. O lea wa ia Keriso. Wa ino lea i vai inga o le tino. O le tangata ua ora le whātua moni. I le ali ma whaia le Hamilton. Te manatu o le tangata lea ua se lau pasene. Le furi tua i vai inga o le tino. I oe. Tau tala pea le apostolo i rana whinaunga lea. O le tali tonunga o le tino maona tuina naunga. Maona vai inga o mea ia e mawai.
au le anganga o le mea lea e tū mau. Peitai, ua whātia, ma whaina le tangata na whaia le atua ona mana o le tino. Tauna le vai o le whātuatua. O le ala lea, o le taoto pea, o le whātaua i le anganga. Wa o le mea e tāua ma tū mau. O le anganga o le sootanga lea wāwala lata, lea o le tangata, ma le ali i le tua. O le sootanga ma le manuia, wana fio Yesu le lani, au ina mai lona anganga. O wao le anganga o le tua, na ia whai ai me uma. Ai maise, au ina mai e whai, ma whesoa soani siri o le tangata. E le whapito se rangono le apostolo i le anganga. A wae ta ua le tino na whai e le ali i le tua. Peitai. Ua le a mi o tonu li tangata. Ma ua tau le anga ina ai le tino. Ua le tonu le a mi o le tangata. Ma ua le atangia ai le alofa ma le wha moe moe. Ma le wha maoni e fina ngalo i ai le tua. Ua le tau sisi li tangata i tūla fono. A ua pure saunoa ai le ki apolo le loto o tangata. O le fesiri. Ai o le fe au o le so. O se lu i lea. Mōli tangata ina toe a fua. Toe a fua se tai au fou. Toe se saa le fafao. Toe ti mata le upenga. Ia fotu ai le wha moe fou mo le ora. O le au a wha manatu atu e Paulo, le wha tuanga o tangata. O ronga winga ua te tau na whaia se suinga fou. Toe liu le ma fau ma le loto. O le tu mauri tino. Ua manino le wheau e le fia i ai le tua. Au le ua au whātasi a ke riso. O le ino lea i winga mamionga le tino. Le wha moe o le atua i a suia. Le tangata sa ola le tino e whano ai. Ina ia avea matangata e soifua maola mo ke riso. E whalinga mai o le toi lalo popo, ona o whainga le tino. O se anga sara e le whamanga loina. O rono a winga e le tino. Taitai, whai mai opu a avea mamatua. Ai a whai e nofo, i tutonu ia te o tau le anganga, o lena toi whaatu mai ke riso Yesu na ie woti. E whaahora mai fo i o tau anganga. Whaatu mai a ke riso na ie woti. E lona anganga o loo nofo i tutonu ia te o tau. E manino lava, o le atua lava le atoanga o mea uma. E ala i lona anganga. O le wha moe leo le apostolo, ia nofo le anganga o le atua i tutonu. O le loto o tangata. A wā o le anga le tino. E loa foi o nofo le anganga o le atua i tutonu o tangata.
Pe a whai ua ola tangata i le amio tonu ma le whātua tua. Pa whaia le amio tonu a le atua i aso oma o le ola. I tai fōringa tutusa le winga o le whinaunga Paulo. Ma le tali o le whaidonga lea, po le whaalinga lea na iloa e skieru. Whai mai le whaidonga lea. Po le whaalinga lea, o iwi mamango, ua tātitia le lau whanua rangutasi. Ioi. Ua matua mamango lava iwi. O le whaidonga o le oti, oti atu ai le tino male anganga. O le eise wha moe moe. O le whiau mo Israelu. O lo whata whea peai. I Papelonia, whai mai le au whai tō wha. Ma le au papoto o le whea ngainga tuai. Na maa fua o na whata whea. O na fua fuanga tonu ma le poto a le atua. Sei wha sara rona nuu. Ina ia la tau sala mō mai le anga sala tō whaia. Le anga sala tō whaia, na fua ina ua pōletu ina nau o le tino i te tangata. Ma ngalo ai le alofa o le atua. Le atua lea sala la tō wosi tauranga. Mai le atua e whai mao la tō tua. Ai whai i sala elu mao la tō nu. Wanei. Ua oti le tino, oti atu ai ma le anganga. Ona o le matau tia o le angasala. Ai ui lea. O le atua alofa. E le fina ngalo le atua e oti la na whanau. Whai mai le whalinga. Na watu e le atua i ai le anganga. Le mana vaola i iwi mamango lava o tino mai. O ngao ioi. Wa watu i ai le atua le anganga e whai mapine e whamau. I le tangata. O ia lava o le ola ma le atoanga o mea. O le whiau mo Israelu. O loo nofo polonga i Papelonia. Na o le atua lava na te toi a watu le ola i le anganga. I le anganga o le atua e toi whaola ai. Le tangata uoti. Ona o le wha moe tu ina naunga o le tino Taitai. E maua le tangata le alofa lea o le atua. Pea whai e whaatua i le atua. Ma le loto wha maoli. Ma whai ara na amio tonu. Toi lalo popo whai a ina le tangata. Ona o vai ingo le tino. Ai le fina ngalo le atua. O le whai unga le nā. O le ola au no le tangata. I le atua. O le ala lea ne tapena ai. E le atua le wha o le tanga. E ala le soifua o Ekalesia. O le wha moe. Ina ia toi wha ola ma toi wha tu mai. Tino anga vale uoti. Uoti i le angasala. E ngata mea umalava o le tino. Ai ngā rua pēa le anganga e wha au le fina ngalo lofa o le tua. Samo ai. O le whiau tau longo lea a le apostolo pau. Mo le au wha tua foi o Roma. O lea foi se wha manatu mo i tātou le nei tai au. E tā ofi se manatu. E tai anga tutusa lava. Wha whita uri o Roma ma tātou.
ai le fisiri tala le lei. Po a mea o tutupu i o lau whanua sa moa. O wawa e sila fia. Ma o iloa. Ai maise le sila whanga pa ia le atua. O wai sila fia le atua mea uma. I le eise atu nuu e le iaini whawhita auli. O whawhita auli la iti. O whawhita auli wheo loro. O whawhita auli la popoa. Sei a o lava ina onga mamatu ia. Whawhita auli e tupu ai. Ma vevesi ai vesina. E furi tua ai. O le vā uso. O a inga manu. Oi tu maro. O Ekalesia ma whainga maro. O mea o tutupu. O le a tangia ai le alofa ma le ami o tonu o le atua. E te tau na ora ma soifu ai le tangata na whaia le atua. E le fesiri la le Ekalesia. E le fesiri la le tala le lei. Po a mea o tutupu. Ai po ai na mafu ai. Ai fesiri le tala le lei pe ai sea. Pe ai sea. O tutupu ai nei mea. O le ale mafu anga o whatupu la ia ai pea. Whawhita auli onga. Ma le tala whea ngai le vaai ma le whaalonga. Ma ua tau au ai ina le ai se vai fufo. E mafua o tupu. Ona lo tu mau pea. Le tangata le kino. E peo na whai mai paulo. Tangata le nā wa ino. Ino e whai ale ami o tonu. Ma ua le moni le alofa i tangata atoa ma le atua. Ua whawhoringa le soifua ma le ola tāpua. I le alii. Ma ua whai o ia. Ma le tupu ai ma senga ma le feitanga. I le vā uso a tangata. Sama o ai. Whai mai paulo. O le atua e toe whātū ma whaola. O le tali le nāmo oe ma o Samoa. O le tino e whano lava. E mo mia le atua le ola i le amio tonu i laso uma. A wao le amio le nā le anganga. Le ala le nā ni tapena ai e le atua le whaola tanga. E ala i rona alo pele o Iesu Keriso. O le fina ngalo alofa o le atua. Aua ne whano pea i tātou i vai inga o le tino. Pau lava le mea i fina ngalo i ai le atua. Ina ia tātou whaia. Tātou whaatua tua ia. I le anganga ma le wha maoni ma whaatua tua ma le ami o tonu. E tau ami o tonu ina ai tātou. I le o le tino. Au le anganga. Ono Iesu. Amen. O le a tātou whai o le pese. E iwa se furu ma le iwa le vi ingo o le atua le a tātou pese ai. Rau whātua tua ai. Au a tātou te tūle moe. O lo lama mai le aua sātani. Iwa se furu ma le iwa le pese. Tātou te pese ai.
Ia tu mau mai lunga o Samoa, male lalorangi uma le atua lo Manu ia le tamaa. Le alofa sa ide o Yesu ke riso le alo. Le male mafutanga malowa ngang pa ia ele au noa nei. E o ele whawawau lava. Amen.